Anthu ambiri akupitirira kuzuzula Mai Jane Ansah pa za ulendo wawo umene ali nawo. Anthu ambiri akunena kuti akuyenera kubwenza chiganizochi chifukwa cha ndalama za nkhaninkhani zimene zikufuna kugwiritsidwa ntchito pa ulendowo. Ndalama zokwanira pafupifupi 2 billion zikufuna kuwonongedwa pa ulendo umene Mai Jane Ansah akufuna kuyenda. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Takhalani pompo pamene tikufuna tikupaseni tsatanetsatane wa nkhani yonse. Muchikalata chimene ofesi ya Vice President yatulutsa chikutsimikiza kunena kuti nkhani iyi ndiyoona ndithu ndipo ulendo ulipo, ndipo Dr. Jane Ansah SC akuyenera kunyamuka lachisanu limene likubwerali. Ndipo kalata imeneyi ikusonyeza kuti Mai Jane Ansah achoka pa 25 kukabwerako pa 10 January. Achoka pa 25 mwezi uno kukabwera pa 10 January 2026 chimene chili chaka chamawa. Chikalatachi chikupitirira kutilongosolera chifukwa chenicheni cha ulendowo, ndipo chikulongosola kunena kuti Mai Dr. Jane Ansah SC akupita kukakhala nawo pa mwambo wa birthday wa amunawo umene ukachitikire mu mzinda wa Nottingham ku United Kingdom. Ndipo kumeneku tanena kale kunena kuti akupita pa 25 December kukabwerako pa 10 January chaka chamawa. Ndipo mulendowu sali wokha. Chikalatachi chatituza kunena kuti pa ulendowu apita ndi anthu osiyanasiyana makamaka aku ofesi ya Vice President. Pa ulendowu pakhala iwowa a Vice President komanso Special Advisor, Head of Administration, Protocol Officers, Accountants, ma Personal Assistants, Guard Commanders, aide de camp amene ali wachitetezo wa Vice President komanso ndi a security ena ndi ena. Ndithu amenewa ndi amene akupezeka nawo pa ulendo umenewo wa Mai Jane Ansah. Komanso chikalatachi chapitirira kutuza kunena kuti ofisi ya Vice President ya longosola mndandanda makamaka yaonesa mmene ndalama zimenezi za nkhaninkhanizi zikagwirire ntchito pa ulendowu. Ndipo yapitirira kutuza kunena kuti pa ulendowu ndalama zimene zikagwire ntchito pa ulendowu azisintha pa black market chifukwa chonena kuti m'mabanki mwathu forex mulibemo yokwanira. Ndipo izi zachitika pa chifukwa chimenechi. Nde breakdown kapena kuti ndandanda kapena kuti tsatanetsatane wa mmene ndalama zonsezi zikagwirire ntchito uli motere. Tiyambe ndi tikiti ya ndege. Akuti air ticket for Her Honor the Vice President first class VAT inclusive. Mtengo wake wa air ticket ndi 118,050,679 kwacha 44 tambala. Ndithu imeneyo ndi air ticket ya Vice President imene azagwirise ntchito makamaka kukakhala kuja ku first class kumene kumakhala mabwana. Ndipo imeneyo ndi mtengo wake. Tiyeni tipite pa business class 8 officials. Ku business class kumene akakhalenso ma officials ena akuluakulu kumene kwakuti mtengo wake wa anthu 8 wa ticket ya ndege ikukwana 478 million kwacha 800,000. Ndithu 478 million kwacha 800,000 Malawi kwacha. Zimenezi ni ndalama zimene akagwirise ntchito podulira matiketi a ndege a anthu 8 amene akakhale ku business class. Ndipo ku premium economy 7 officials kumene akakhale anthu enaso 7 ku economy. Ndalama zake ndizokwana 168,200,000 Malawi kwacha. Ndithu kumeneko tikiti ya ndege ikupita pa mtengo umenewo. Tiyeni tipitirire tione ndandanda umenewo. Akuti kulinso ma allowance amene akuti ndi daily subsistence allowance for Her Honor Vice President. A Vice President ito akuti kumeneko
pa tsiku lililonse azikalandira allowance, ndipo yonse akayiwerengesera ikukwana kuti 105 million Malawi kwacha, 105,300,000 Malawi kwacha, kuchoka pa 25 kukafika pa 10 December. Ndalama zimene akuyenera kuti akalandire vice president za ma allowance tsiku ndi tsiku ndi zimenezo. Nde list yo ilipo yambirimbiri kumene ndalama imene ikugwirira ntchito, tipitirire kuona. Ndipo kwa ma government officials allowance yawo ya anthu 8 ndi 424,300,000 Malawi kwacha. Imeneyo ndi imene ikufunikira kuti kuchoka pa 25 ukafika pa 10 December anthu ogwira ntchito za boma amene apite ndi a vice president akalandire ndalama imene ya anthu 8. Ndipo other officials a security achitetezo ndi ma assistant ndalama yawo imene akuyenera kuti apatsidwe ngati allowance ndi 278,400,000 Malawi kwacha. Ndithu imeneyo ndiye salary kapena kuti allowance makamaka imene akuyenera kuti akalandire mamulumuzana amenewo amene akupita pa ulendo umenewo. Tiye tipitirire kuona list imeneyi makamaka kumapeto kwenikweni. Nde palinso zinthu zina ndi zina monga ngati kuti kubwereka magalimoto amene akayenderedwe kumeneku zosiyanasiyana, ma conference china chilichonse chimenechi chikulowanso ndalama zokwanira 400,700,000 Malawi kwacha. Ndithu zimenezi ndi ndalama zimene zikuyenera kuti zikagwiritsidwe ntchito makamaka pa ulendo umenewo, pa zinthu zosiyanasiyana makamaka za magalimoto zimenezi. Nde akutinso palinso allowance yawa ma warm clothes, zovala zotenthera. Allowance yake ndi 86 million Malawi kwacha, zokagulira zovala zokha zotenthera kumeneko. Ndalama zonse zikukwana 86 million Malawi kwacha. Zinthu zake zikuyenda motero. Ndipo budget yonse ndi pafupifupi 1.9 billion Malawi kwacha, imene mwachidule ndi 2 billion imene ikuyenera kuti ikagwire ntchito pa ulendo umenewo. Nde zimenezo ndi zimene zikuyenera kuti zikachitike ku ulendo umenewo, ndipo ndi zimene tinakubweretserani pale kali pano kuti muone ulendo umenewo wa Dr. Jane Ansah opita ku birthday. Ndalama zonsezi za nkhaninkhani zikufuna kuti zikagwire ntchito yokondwerera chikondwerero cha amuna awo vice president Dr. Jane Ansah. Ndipo nkhani imene itatuluka zokamba zambiri ndipo zakambidwa, ndipo ambiri akupitirira kukamba. Ma social media activist komanso anthu andale osiyanasiyana azuzula za nkhani imeneyi, ndipo anthu ambiri so pa masamba mchezo akuyankhulanso kwambiri zokhuzana ndi nkhani imeneyi kuti iyayi apapa sipanayende bwino, ndipo ngati mwayamba zimenezi ndikuti anthu atayanani chikhulupiriro. Koma ife tingofunsafunso kwa inu amene mukutitsatira pa channel chino kunena kuti kodi zimene apanga Mai Jane Ansah ndizolondola, nanga zimenezi zikutitengera kuti, nanga kodi mkulukuta moyo APM pa nkhani imene wayankhulapo kuti bwanji, kodi walolera kuti zimenezi zichitikedi? Tatiuzeni maganizo anu mu comment section, ndipo subscribe, like, share, osayolanso kupanga comment. mpaka kutumiza kopaka akedo sima songa zobaka kanene chada alipompaka